Ri vhatsela mafhungo SABC u bva fhano Glen Park, Johannesburg 2. Mafhungo mahulwane nga tshino tshifhinga kea. Presidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri muvhuso wavho wo ḓiimisela u tandulula khaedu dza nyisedzo ya tshumelo na ndaulo i si yavhuḓi vunḓuni ḽa North West. The roll call is going to tell them what's going to happen in their councils, municipality by municipality. What's going to happen? This is not a talk shop, it's marching orders. Ḽihoro ḽa ANC ḽi khou ṋea ndaela vhakhantselara vhaḽo vhoṱhe uri vha ḓivhonadze ḓoroboni ya Johannesburg nga Musumbuluwo. Ra vha ri tshi khou tama uri na riṋe heyi khesi ya vhoriṋe arali i tshi nga dzheniswa kha khomishini yo sedzuluswa haningei. Vha miṱa ya vunḓuni ḽa Limpopo vhe miraḓo ya miṱa yavho vha vhulawa kha mabulayo a polotiki vha khou ṱoḓa khomishini ya Madlanga i tshi sedzulusa iyo milandu. We have to also keep our heads. It's the same as you play in a World Cup final. You don't do preparations different to any game. You prepare exactly the same. Thimu ya dzi na All Blacks dzi ombana matshelo. A ndi madekwana, nṋe ndi Jennifer Matsila. Ri vhatsela mafhungo fhano kha SABC 2 na kha Lehae kha SABC Plus. Kha ri vhe roṱhe. Presidennde Vho Cyril Ramaphosa vha ri muvhuso wavho wo ḓiimisela u tandulula khaedu dza nyisedzo ya tshumelo na ndaulo i si yavhuḓi vunḓuni ḽa North West. Presidennde vho fheletshedzwa nga khabinethe yavho he vha fara muṱangano na mulangavunḓu Vho Lazarus Mokgotsi na vhashumisani navho. Vunḓu ḽa North West ḽi na khaedu khulwane ya u shayea mishumo na ndaulo i si yavhuḓi kha vhunzhi ha mimasipala. Vharangaphanḓa u tou bva kha zwipiḓa zwa mavunḓu u mona na shango vho kuvhangana fhaḽa vunḓuni ḽa North West sa tshipiḓa tsha u davhidzana na vhurangaphanḓa ha vunḓu, he Vho Ramaphosa vha ombedzela mahoḽa uri vha ḓo dalela zwipiḓa zwo fhambananaho sa nḓila ya u khwinisa nḓisedzo ya tshumelo ya khwine. We were all elected to serve the interests of our people, not our own personal interests. Failure to deliver services is an infringement of the basic rights of residents and our citizens more broadly. Let me address the issue of running water as an example. No one should go more than a day without running water while there is a deafening silence from the municipal offices about when water will be restored. Kha shango ḽoṱhe ḽa Afrika Tshipembe, vunḓu ḽa North West ḽi bva phanḓa kha nyimele ya u shaya mishumo nahone nyimele ya mimasipala kha vunḓu ḽeneḽo i kha tshiimo tshi shonisaho. Ngazwo na masipala wa Ditsobotla wo vhewa nga fhasi ha ndaulo zwi tshi tevhela zwe Minisiṱa Vho Velenkosini Hlabisa vha dalela vunḓu iḽo. Mulangavunḓu wa North West vha ri naho nyimele ya vunḓu i sa athu tou takadza tshoṱhe, fhedzi vho na fhulufhelo ḽa uri zwi nga vhuyelela ngonani nga kha muvhuso wa lushaka. Iyi i tou vha khumbelo kha Phresidennde ya uri mimasipala i davhidzane na vhadzulapo nga tshiimo tshi si tshavhuḓi tsha maḓi. Izwi zwi khou tevhela zwe ha ṱaha migwalabo ya maḓi fhaḽa Westbury na u mona na zwipiḓa zwa ḓorobo ya Johannesburg. Zwo ralo, Phresidennde na khabinethe yavho vho no ḓi dalela maṅwe mavunḓu, fhedzi ho tou sala mavunḓu mavhili. Khumbelo ya tshihaḓu ye ya iswa khothe nga Vho Thabo Bester na Vho Dokotela Magudumana vhane vha khou ya u imisa khasho ya dokhumenthari i vhidzwaho Beauty and the Best yo phumulwa kha mutevhe wa milandu khothe hu na mbadelo nga Vho Bester na Vho Magudumana. Iyo dokhumenthari ya nṱha tharu i nga kha ḓi hashiwa. Vho ṋetshedza khaṱhulo i hanedzanaho na zwa uri khumbelo ya Vho Magudumana ndi ya tshihaḓu, zwe zwa ṋaṋiswa nga vhoramilayo vhavho vhe vha lenga u swikisa bammbiri dza khothe nahone vho vha vha tshi zwi ḓivha zwa uri dokhumenthari iyo i khou lavhelelwa u ya muyani nga ṅwedzi wa Ṱhangule. I find that the application is not urgent and it is struck from the roll. A de bonis, de bonis propriis cost order was sought against Ms. Reid. I have exercised my discretion and the order of costs is as follows. The applicant is to pay the costs. on scale C. Kha khumbelo ya Bester, muhaṱuli vha ri arali a tshi khou vhona uri o tshinywa dzina, a nga ṱoḓa thuso ya tshanḓa tsha mulayo. No judge will be influenced by any documentary. Witnesses will be exposed to cross-examination. Public in, the public will form an opinion, but that is a byproduct of the criminal justice system and does not affect the rights of Mr. Bester as claimed. Our conversations with the, with the respondents was never about go to court. Yes, we are the ones that said, let's try and negotiate before we go to court because we didn't want to waste the court's time. And in their conversation, it was never that fact that it, it basically what they were saying was that you don't have a case. You have been ill advised. And when you get that information, you have to go and consult. And you are threatened with costs. So it was basically a difficult one to maneuver. We are disappointed that the matter was dismissed. As you heard the judge, our matter was dismissed on the basis that the court finds that we, our client has substantial redress that's available to him that he can bring at a later stage, and that prior restraint in this event is not the only adequate redress available to him. U ṱanḓavhudzwa ha heḽi fhungo musi ri khou tou bvela phanḓa nga tou rali nga tshifhinga tsha zwino ri na ramilayo washu vho Emmanuel Ṋetshipise. Vho Ṋetshipise ri nga tou ri khamusi khavho ḽo kovhela. Madekwana avhuḓi muhashi na vhaṱaleli. Ri khou livhuwa nga maanḓa u vha navho fhano ri tshi khou tou ri khavho khamusi izwi zwi nga amba mini u phumulwa hohu mulandu kana u thudzelwa thungo hoyu mulandu wa vho Thabo Bester ro lavhelesa na vhone vho Dokotela Magudumana. Hezwi zwithu zwi amba zwithu zwivhili. Kha vha Netflix zwi amba uri heḽi ḽitambwa ḽi khou ḓo anḓadziwa kha khasho dzoṱhe dze rine vha khou ṱoḓa ḽi anḓadza hone. Kha vho Dokotela Vho Maguduma na Vho Bester zwi to amba fhedzi uri zwe vha vha tshi khou ṱoḓa zwi tshi thivheliwa mashudu mavhi zwi ḓo pfiwa kana zwa vhoniwa nga nnyi na nnyi. Khamusi arali ri tshi khou tou lavhelesa khothe mbuno dze ya ṋea dzone ndi dzifhio uri i thudzele thungo khumbelo inoni ya Vho Magudumana na Vho Bester? Khothe yo fha mbuno mbili. Ya u thoma ndi ya uri khumbelo ya Vho Bester na ya Vho Magudumana a i ngo vha i ya tshihaḓu ngauri hu khou pfi vho ḓivha nga heḽi ḽitangwa nga January na ṅwedzi wo fhelaho vha vha tshi ḓi zwi ḓivha fhedzi vha si ite tshithu. Tsha vhuvhili, hu khou pfi heyi khumbelo yavho a i tou vha na mbuno dzo khwaṱhaho ngauri vha nga kha ḓi kona u wana thuso ya zwa mulayo na musi arali heyi khumbelo yavho yo thudzelwa thungo nga khothe. Hu na fhungo hafhanoni ḽa uri Vho Dokotela Magudumana vho no ḓi ṱanganedza masheleni ane nga kha haneyo masheleni vha khou ṋetshedza thendelo vhabveledzi vha iyo documentary. Izwo khamusi ri nga ri ndi dziṅwe dza dzimbuno dzine khothe yo ḓi kwama ḽeḽo fhungo. Fhedzi hai, heyo mbuno yo ḓi isiwa phanḓa ha khothe nga vhoramilayo vha vho dokotela. Fhedzi musi khothe i tshi thudzela thungo heyi khumbelo ya havha vho dokotela, yo sedzesa mafhungo a uri vha nga kha ḓi kona u vhuya hafhu khothe vha wana thuso ya zwa mulayo ngauri heyi khumbelo ya tshihaḓu i fhiwa fhedzi avho vhane vha khou ri a hu tsha ḓo kona u vha na tshikhala futhi tsha uri vha kone u vhuya futhi khothe vha wane thuso ya zwa mulayo nga nnḓani ha musi vho pfiwa nga tshihaḓu. Ḽi khou pfala nga maanḓa muṋe Tshipise. Musi ri khou tou bvela phanḓa khamusi ri tou lavhelesa ri khou bvela phanḓa nga u tou rali uri arali ro tou sedza u thudzelwa thungo ha mulandu hoyunoni khamusi ri zwi vhetshele thungo hezwo ri bve khazwo. Ri dovhe hafhu ri lavhelese uri arali inoni documentary ya nga ya nga hashiwa izwo zwi nga vha zwi nga vha na masiandaitwa a si avhuḓi kha tsengo ine ya khou ḓi yo bvela phanḓa ya vha vhavhili i khou ḓi takutshedza hafhu zwezwino nga ṅwedzi wa Lara. Zwi nga vha na masiandoitwa a si avhuḓi Khamusi ro lavhelesa yeneyi tsengo ya Vho Bester na Vho Dokotela Magudumana. Ndi zwiṅwe zwine khothe na musi i tshi thudzela thungo heyi khumbelo yo zwi lavhelesa. U ya nga ha khothe i khou ri hai, a zwi nga kha ḓo khakhisa tsengo heyi ine ya khou ḓo bvela phanḓa lini ngauri vha kha ḓi yo fhiwa tshikhala tsha u fha vhuṱanzi na u vhudzisesa ṱhanzi dzoṱhe dzine muvhuso wa ḓo ḓisa na uri muhaṱuli ane a khou pfa heyi kheisi yavho ha nga kha ḓo ha nga tsheki hezwi zwo iteaho kha heyi dokhumenthari a zwi lavhelesiwi. No i vhona a nga i vhoni. Na musi a i vhona ha nga zwi shumisi. Ri khou Zwino zwi livhuwa. amba uri zwi nga si vha khakhisi. Ri khou livhuwa nga maanḓesa Vho Ṋetshipise, fhedziha nga mulandu wa tshifhinga kha ri agadze hanefha ri bvele phanḓa nga heinoni nḓila. Vha ḽihoro ḽa ANC vho ṋea ndaela vha khantselara vhavho vhoṱhe uri vha ḓivhonadze ḓoroboni ya Johannesburg nga Musumbuluwo. Izwi zwi khou ḓa musi ḽihoro iḽi ḽo ḓifhima hafhu u ṋetshedza tshumelo lushaka na u fhaṱa nga huswa muvhuso wapo. Naho zwo ralo, musi khetho dza mivhuso yapo dzi tshi khou sendela, musaukanyi wa polotiki Phrofesa Vho Ntsikelelo Breakfast vha ri vha khou vhilaedzwa ngauri izwi zwi nga zwi nga zwi nga ḽiga ḽa u galatsha vhakhethi u fhirisa u ḓisa tshanduko kha lushaka. Musi zwi tshi tevhela muṱangano une wa khou ḓa wa komiti khulwane ya ḽihoro ḽa ANC mafheloni a ino vhege, vhurangaphanḓa ḽihoro iḽo ho ṋea ndaela ya uri dzikhantselara dzoṱhe u mona na shango vha ḓivhonadze ofisini dza Johannesburg nga Musumbuluwo uri vha ḓo kona u vha pandela. The roll call is going to tell them what's gonna happen in their councils, municipality by municipality, what's going to happen. This is not a talk shop, it's marching orders. The NEC will have deliberated and they will have taken decisions. Professor Vho Breakfast vha ri dzikhantselara vha na mushumo wa ndeme wa u ṱanganya vhadzulapo na muvhuso. Fhedziha, miṅwahani yeneyi, ho no vha na u tsela fhasi kha nḓisedzo ya tshumelo ine ya fulufhedzisa. Councillors are let down by bureaucrats um, who don't have the skills, who have not been uh, appointed on merit, who are not able to get the job done uh, within the uh, administration because councillors, as politicians, they have to work side by side with public officials. Vho Breakfast vho ri vha tshi isa phanḓa vha ri. I always get suspicious when a call of this magnitude is made when elections are just around the corner. Muṱangano uyo ndi wa Musumbuluwo fhaḽa luvhanḓeni lwa FNB fhano ḓoroboni ya Johannesburg. Miṅwe miṱa vunḓuni ḽa Limpopo ye ya ṱutshelwa nga miraḓo yavho nga u tou vhulawa kha zwine ha pfi ho vha na ṱhuṱhuwedzo ya polotiki vha ri vha na lutamo lwa uri mabulayo ayo a sedzuluswe nga khomishini ya Madlanga. Vha ino khasho ya SABC vho dalela miṅwe ya miṱa iyo he vha sumbedza u vha na dzangalelo ḽa uri milandu i kwamaho miraḓo ya miṱa yavho i sedzuluswe nga khomishini ya Madlanga. Khomishini iyo i ḓo thoma u dzula nga Ḽavhuraru ḽa vhege i ḓaho. Mapholisa vho isa milandu ya ḓana fumbili nthihi ya mabulayo e ha itwa tsedzuluso dza u thoma vunḓuni ḽa KwaZulu-Natal nga tshigwada tsha u sedzulusa mabulayo a polotiki. Vho Ronald Mani vha dzangano ḽa vhashumi na Vho Thompson Musetsho vho thuntshiwa vha vhulawa kha zwiwo zwivhili zwo fhambananaho fhaḽa Ṱhohoyanḓou nga ṅwaha wa gidimbili fumi ṱahe. Avho vhavhili vho vha vhe vharangaphanḓa vha dzangano ḽa SAMWU kha masipala wa tshiṱiriki tsha Vhembe. Vho ita na u ranga phanḓa ha migwalabo minzhi vha tshi khou lwa na u vhulungwa ha masheleni a masipala kha bannga yo nowaho ya VBS. Vharwa vhararu vha ha Radzuma vho farwa malugana na u vhulawa ha Vho Mani na Vho Musetsho. Vho Simon, Vho Phesi na Vho Ndivhuwo Radzuma vha pfi ndi vhone vhe vha tholwa u thuntsha avho vhavhili. Nga lutamo lwashu vho ro dzula ra vha ri tshi khou tama uri na riṋe heyi khesi ya vho riṋe arali i tshi nga dzheniswa kha khomishini i yo sedzuluswa haningei ngauri u nga si ḓivhe uri ndi vhafhio vhane vha ḓo phulutshedza ngauri sa hezwi zwi tshi khou ḓivhea zwa uri mabulayo ayo o vha hone ndi tshikhala so riṋe sa miṱa ri khou nyaga closure ende closure i nga si vhe hone ri songo ḓivha zwa uri ndi dzi ndi vhafhio dzi king pin dzi mastermind. Mukhantselara wa ḽihoro ḽa ANC kha masipala wa Mogalakwena Vho Faltein Kekana vho thuntshiwa vho dzula goloini ya Vho Mokopane nga ṅwaha wa gidimbili fumi ṱahe. Kha tshiwo itsho vho thuntshiwa vha na muraḓo wa ḽihoro ḽa ANC Vho Ralph Kanyane. Nga ṅwaha wa gidimbili fumbili raru vhanna avho vha malo vho farwa malugana na tshiwo itsho hu tshi katelwa na muraḓo wa ḽihoro ḽa ANC Vho Tally Mashamaite. Vho Mashamaite vho ḓo bviswa kha milandu iyo, ha sala vhanna vhaṱanu. Milandu ya avho vhanna vhaṱanu yo fhedza yo phumulwa khothe khulwane ya Polokwane. They make new arrests all the time and later release the people. We constantly have to go to court and it never amounts to anything that kills our spirit because we lost a breadwinner. We wish they would finally arrest the right people and bring us justice. Murangaphanḓa wa Mogalakwena Residents Association Vho Piet Phale vho thuntshiwa vha vhulawa Mahwelereng nga ṅwaha wa gidimbili fumi ina. Vhahwelelwa vhavhili vha khou ḓivhonadza khothe khulwane ya Polokwane. Vha muṱa na vhone vha khou ṱoḓa mulandu wavho u tshi sedzwa nga vha khomishini ya Madlanga. This is almost 10 years since my brother was killed. Actually, it's more than it's more than 10 years, and we don't get to the to the bottom of the matter. If the if this case can also be investigated by this Madlanga Commission, maybe we'll, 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 we will get to the finality thereof. Vho Moses Maluleke vhe vha vhe na ḓorobo masipalani wa Collins Chabane na vhone vho thuntshiwa hayani havho fhaḽa ha Tshikundu nnḓa ha Malamulele nga ṅwaha wa gidimbili fumbili nthihi. Ho farwa vhanna vhaṱanu kha mulandu uyo. Ni navela ku na hina va kota ku hi lavisisela ka case ya ka hina hi ku yi dlini yi nga tshamisekangi yi dlini yi nga tshamisekanga a hi kha hi lava ku tiva ntiyiso wa ku i mani a nga va rhuma vanhu lava va nge le jele hi ku mulawudzi a vulavula hi timhaka ta ku ku na political yin'we leyi khumbekaka yi nga va rhuma se hina hi lava ku ta yi tiva ku i mani. Miṱa iyi yoṱhe i khou fulufhela uri khomishini ya Madlanga i ḓo lavhelesa na milandu iyi. Mathina ha vha songo vhuya vha ṱutshela kule, ri a vhuya hu si kale ri tshi bvela phanḓa. Ri khou dovha hafhu vha ṱanganedza fhano kha SABC 2 kha ri bvele phanḓa. Madzangano a matshudeni o ṱanganedza u humiselwa murahu ha mvetamveto ya milayo ye ya vha i tshi khou katela zwiimiswa zwa pfunzo sa zwine zwa kona u bvisela khagala zwikolodo zwa matshudeni hune zwa livhisa kha u swifhadzwa ha madzina a matshudeni kana u iswa kha vha credit bureau. Iyo milayo yo vha yo vhetshelwa u swifhadza madzina a matshudeni vha re na zwikolodo hune vha balelwa u koloda musi vho no wana mishumo. We are very happy that the youth of South Africa that has declared a vote of no confidence against the ANC has actually seen what they represent and actually stand for. One. Two, instead of the Minister of Trade and Industry, Parks Tau, proposing a comprehensive plan to resolve the student debt crisis in South Africa, he tried to smuggle draft amendments to the National Credit Act. Of course, that would have required institutions to report student debt on credit bureaus, and of course, potentially leading students to black to being blacklisted. So I think that is a total betrayal of the Freedom Charter and the struggle for free education in South Africa. As a movement, we have noted the withdrawal by the Minister of DTIC, the National Credit Act regulations, which would have seen the burdening of students through institutions of higher learning submitting their credit information to the credit bureau. This would have been a grave mistake on the part of government, as it would have ensured that over and above the fact that we're already sitting with high unemployment rates, including that of graduates, that over and above that, you then burden them by ensuring that even when they do pick up any forms of employment, that they would not have access to any credit, ultimately blacklisting the students. Zwa zwino ri vha tsela mafhungo a zwa ikonomi hune rannda ya vhonala yo dzika musi i tshi vhambedzwa na maṅwe masheleni mahulwane a ḽifhasi. Dollara ndi 17 rand 37 cents, bondo ndi 23 rand 54 cents, euro ndi 20 rand 37 cents, pula ndi 1 rand 21 cents. Mikovhe phala JSE i nṱha. Kha zwibveledzwa musuku ndi 3649 dollars, platinum ndi 1397 dollars, oil i songo kunakiswaho ndi 67.38 dollars nga fagi. Thimu ya dzi Springboks i ḓo tamba na New Zealand kha mutambo wa Rugby Championship matshelo ngei Wellington. Kolisi uri mutambo na dzi All Blacks matshelo ndi wa ndeme vhukuma kha u vhuisa fulufhelo kha dzi Boks. We have to also keep our heads. It's the same as you play in a World Cup final. You don't do preparations different to any game. You prepare exactly the same. I mean, so nothing has changed our way. We know how much pressure there is in the game already, so we don't need to add any more. So we've prepared properly, having Sasha take charge of the team And obviously Ruan and Lood taking care of the line out, but nothing has been done that's special or out of the norm that we've done because we've never done any anything different to any game that we've won before or any big game that we've played in. Muthusa mugudisi Vho Mzwandile Stick na vhone vho bva mulomo nga tshanduko dzo itwaho fhaḽa murahu. A lot of people don't realize these guys have been with us in our system for the past couple of years. You know, if you talk about Gaza is probably 27, he's already won two World Cups. You know, Sasha has been with us for the past two to three seasons. You know, I think the guy that I can say probably is slightly new in our system will probably be uh, Ethan Hooker at wing. Vho Stick vha ri zwo leluwa vhukuma u fenya dzi All Blacks hayani ha hadzo. Zwi tshi zwo ralo, thimu ya dzi Springbok ya vhafumakadzi i ḓo tamba na shango ḽa New Zealand ḽine ḽa khou tsireledza vhugweṋa kha dzi quarter final dza tshiphuga tsha ḽifhasi matshelo nga Mugivhela. Mathina ha u bva kha nṋe mukolo wa matsila ndi ri madekwana kha vhe avhuḓi na mafhelo a vhege a vhe avhuḓi. Ah.